Okay. Bunal ba di? Okay, first ride, Sunday rides guys. Sunday ngayon. Nangunguna si Kulay Green. Okay, drop. Break konti. Hop. Labi at akong drop, oy. Woo! Nice. Nice ang drop part, nice. Power. Solid. Solid ang drop, solid. Hop. Okay. Continue lang, continue. Continue lang. Lupad ka part. Lupad. Solid ang drop. Hey! Solid ang drop, okay? Okay. Ah, kaya siya.